Khai le online pana hong en a kuamah peuh tha hong pia mimal kim tungah Topa in thupha hong pia ta hen. Tuni lungdamna thu tangko theih nading hun nuam khat hong gelsak ding i biak Pasian in minthanna le pahtawina khempeuh tang ta hen. Khai le tuni-in ah tomno khat lungdamna thu, Pasian hong itna, hong gupkhiatna thu, singlamteh thu tomno khat hanthotna hong pia kik nuam ing. Tuni-in ah hanthotna dingin ah Lai Siangtho kong teel mun nih khawng hong sim nuam ing. Mate a lian 11, a neu 28. Mate lian 11, a neu 28. Van gik pua a, a gim mi khempeuhte aw, ka kiangah hong pai ta un. Tawldamna kong pia ding hi. Ka kiangah hong pai ta un. Tawldamna kong pia ding hi. Mun khat hong sim leuleu ning. Korintu masa a lian 1 a neu 18. Korintu masa a lian 1 a neu 18. Bang hang hiam na cih uh leh siatna a thuak dingte a ding singlamteh thu in haina thu hi a, gupna a ngah ding eite a ding tua thu in Pasian vangliatna ahi hi. Siatna a thuak dingte a ding singlamteh thu in haina thu ahi hi. Gupna a ngah ding eite a ding tua thu in Pasian vangliatna ahi hi. I simkhiat Pasian kammal i tan ciat a dingin Topa'n thupha hong pia ta hen. Khai le i sim masak Mate lian 11 a neu 28. Topa Jesu in, van gik pua gim mite aw, ka kiangah hong pai ta un. Tawldamna kong pia ding hi, ci hi. Tawldamna. Khai le tuni-in ah mihing mi khempeuh in ei khom tekin ah van gik khat tek pua hi hang. Ei khom tekin ah van gik khat tek pua hang a, tua i van gik ahih leh khat le khat, mi khat le mi khat kibang khol lo kha ding hi. A liat dan, a neu dan, a tam dan le a tawm dan zong kibang lo ding a, a zan dan le a gih dan zong kibang lo kha ding hi. Tuni-in ah hih online pana hong en, tha hong pia mimal kim zong eimah tek ki-en lehang, ei khom tekin ah van gik khat tek nei hi hang. Tua ahih manin hih van gik panin ah Topa Jesu in ka kiangah hong pai un ci. Halleluiah. I van gik pen kibang lo ding. Pawlkhatte van gik, pawlkhatte van gik pen zu ne in ah kum 4 kum 5 bang hong sawt tak ciangin tua zu pen ngawl thei nawn lo. Tua zu zong satna in lencip ta. Hih zu pen dawn kei leng hoih ding hi cih bel thei. Hih zu hangin nupa kal kitawng, innkuan kikhen. Hih zu hangin nasepna tampi tak lawhcin ding hong kipelhsak hi cih bel thei napi in tua zu dawnpa, zu dawn nu in ah tua zu tawh khawl nuam mahmah hi mah taleh khawl thei lo hi. Ama a dingin ah van gik pen bang hiam, a zu nek hi pah lel hi. Mi pawlkhatte a dingin van gik le bang hi leuleu ding hiam? Sum le pai zongzong in ah hau nuam, nuamsa nuam, zan ihmu lo, lian Minam in ah sum zong in ah sukpai topai, sukzin tozin in ah sum bekbek ngaihsunin a hun pia hi. Tua minu, tua mipa in ah ama i kilam-et zah le ama i upmawh bangin ah a sipuai a sumzonna hong lawhcin loh tak ciangin lungkhamna bekbek tawh hong kidim a, duhopna bekbek, ngah nading bekbek, hauh nading bekbek tawh hong kidim in, lahau thei loin tua sum hanga, tua hauhnopna hanga, tua sumzonna tungtawnin ah lungkia a vangik a pua zong om kha ding hi hang. Pawlkhatte leuleu teng 200, teng 300, teng 1000, teng 2000, a 10000 banga nei in, company khawng zong nei, sumbuk lianpipi khawng zong nei. Nasep zong mi nasep sangah a hoih, sum lutna vive nei in, sum a teng tul tul, a teng za za a lut in, hau mahmah ta leh sum tungah lungkim thei lo. Tua a hauhna sum hangin zan ihmu thei lo, an zong mi nek bangin ne thei lo. Nuamtakin zong an zong ne man lo, pai kawmsa peuh, na sem kawmsa peuh ah an hai in ah, a hun pen sum bekbek tawh hong bei in ah, lungkim khawl hun lah nei tuan lo. 1000 nei, teng 1000 nei leh teng 2000 deih, teng 5000 nei leh 7000 deih, deih bekbek tawh a hun hong bei in ah, tua hauhna liatna sum hangin ah a lung hong kham hi. Zan ihmu leh a ngaihsutna ah ka sum kuan hong guksak ding hiam? Tua lai munah ka ngui luai bang a ci tam? Ka nasemte tua lai munah ka koih, tuate bang peuh a na hih uh tam? Hong nek tumsak uh tam cin, a sum bekbek ngaihsun in ah sun tawh zan tawh ihmu lo, an ne man lo liangin tua mipa, tua minu hong buai hi. Ama ading a vangik, Pasian tawh a kigamlasak a vangik pen sum hi. Tunin ka gen nop vangik i cih pen Pasian tawh hong kigamlasak, biakinn kikhop ding khawng zong hong kisuangtaksak, mipite laka i va tut ding, i va om ding zong hong suaktasak nawn lo, hong hencip vangik tuni-in bang puan ahi hiam? Mi pawlkhatte leuleu nu le pa kikalah vangik, a zi hang maw, a pasal hang maw, vangik thuak in ah, si nuam phial zah dongin ah, nungta nuam nawn lo zah dong phial dongin ah, vangik lel in ah, khitui naptui tawh a lungkham vangik a pua kua teng om na hi uh hiam? Pawlkhatte leuleu a tanu maw, a tapa hangin ah nu le pate zan a ihmu ngei lo. A tapa hangin ah mi mai va phul ding zong nuam a sa lo, a maizum. Mi bangzah om i hiam? Pawlkhatte leuleu nu le pate hangin ah a lungkia, nu le pate i makaihna hangin ah a lungkim zo lo, nu le pate tungah a khasia vangik a pua kua teng om i hiam? Pawlkhatte leuleu laitan sangpipi kah nuam hi napi-in sum le pai nei lo, pilna zong nuam ahi hangin ah neih le lamin cin lo. Tua hanga a lungkia, lamet a bei vangik a pua i om kha hiam? Pawlkhatte leuleu zatui kham thei, Zatui khamtheih hangin innkuan sung a kisia, u le nau sung a kisia, beh le phung sung na leng zong a kisia, vangik a pua i om kha hiam? Tuni-in ah i vangik kibang lo ding hi. Innkuan khat le innkuan khat, mi khat le mi khat i van puak kibang lo hi. A gihdan zong kibang lo hi. Ahi hangin mihing a kici khempeuh ei khom tekin ah vangik nei hi hang. Mawhna hanga vangik. Hoih sawm napi in hoih thei tuan lo. Pasian nai sawm den napi in lawhcing thei mahmah lo. Eimah i nuntakna himhim kicimtak, si nuam mai, nungta nuam nawn lo. Tua banga eima nuntakna tunga a lungkham, lamet a bei, vangik a pua kua om i hiam? Pawlkhatte leuleu leiba thangba hangin, nuntakna a senpi lohna hangin, leiba hangin ah lunggim a, maizum a, mite lak zong nawt ngam lo, khualak zong vak ngam lo zah donga leiba hanga a lunggim, vangik a pua i om kha hiam? Topa Jesu in ah Mate a lian 11, a neu 28 ah, vangik pua a a gim mi khempeuhte aw, ka kiangah hong pai un, ci. Tawldamna kong pia ding hi. Mang Lai Siangtho sungah, "I will give you the rest." Hong khawlsak ding hi. Hai le, i vangikte tu laitak i lelh mahmah, i puaklah mahmah vangik in bang hiam? Topa Jesu in hong dong hi. Keima nuntakna ah ka tuahkhak, a taktak ka tuahkhak tomno khat teci panna hong nei nuam ing. A za a ngai mi khat le nih adingin ah, thathak mi khat le nih adingin ah Pasian tawh kinaizawkna, Jesu minthan nang, Pasian minthan nang ahi theih nadingin tomno khat keima i tuahkhak teci hong pang nuam ing. A kuakua ka daisakna lam hi lo, Pasian vangliatna note lakah tunin tomno khat hong gen nuam ing. Tua pen bang hiam cih leh, 2014 kum, 15 kum in ah leiba hangin ah ka lung nakpi takin ah gim hi. Tua hun lai-in ah ko evangelist-te pen pawlpi in khasum hong piak zong pawlpi in ah hih theih zah a hong piak mah uh hi. Tawm ka cihna hi kei, hawmthawhna lam hi kei. Pawl dang khempeuh zong tua dan mah hi. Ko Pasian nasemte i khasum pen nuntak liamliamna hi. Khasum tunga kinga ding hi leh, ahi hang ka kingakna uh bel khasum hi lo hi, Topa hi. Amen. I khasumte pen antang ip khat ip nih, nuntakna li, nun sih lohna khop, kuate hiam khat dan leh sih lohna khop, nuntak liamliamna. Ko innkuan in ko mau i gitnat loh leh ko mau i kidaithahna hangin sumbuk nih le thum ah leiba nei hi ung. Tua ka leiba khempeuh pen teng nga val bang hi na. Hih leiba teng nga val loh dingin ko sipuai sem lah hi lo. Pasian nasem kihi in sum lutna dang a vang peuhmah om lo. Bang cih ding? Kum khat kum nih sung lungkhamin om hi ung. Khat veivei bang Topa a bang ci hiam? Mi Pasian nasem dangte leuleu ciangah crusade khawngah kisam, cialpi khawngah kisam, tutmun ngak lo, ngak man lo zenah, tu man lo, khawl man lo, inn lum lo lumah zong sawtveipi innkuanpihte tawh zong om man lo liangah kisamsuk kisamto. A kei ciangah tua dana hong sam lah tam khol lo, sum ngahna dang om lo. Khat veivei Topa a bang ci hiam? Cia Pasian tungah ka khasiat nop phial phial hun zong tam veipi om hi. Nuam ngiat lopi guai. Leiba i neih ciangin nuam ngiat lo. I leibatnate inn maimaw, sumbuk maimaw khawng khat i pai ciang zong nuam vet kei. I taw bang a thep phei datdat tawh kibang. I lu bang akbawm cia bangah a gol tawh kibangin nuam ngiat lo, kigual lel lua, kigual lel lua. Kum nih sung phial leiba tawh gual lel takinah ka om laitakinah khatvei kei pen tua hun lai-inah BAC pawlpi tenah evangelist a tuni dong hong khah. Pasian hehpihna tawh 2007 kum paninah tuni ciang dong BAC pawlpite i thusiamna tawh vakkawn sia, tulai pau dan le sia nengneng, khasum a kilawm ciang khat hong tatmatsak uh in, tua tawh Tedim ah a om, tua tawh foundation a bawl kihi inah. Tua bang teng tawh ka nasep pen khuakim khuapam ah pawlpi a tawmnate ah tha pia kawikawi ding cia hong kiseh laitak hi inah. Nipi ni ahih nak leh khuakim ah paikhia. Lungdamna thu gen. Sani nipi ahih nak leh khuakim khuapam ah lungdamna gen dingah kuankhia den. Tua pen kei nasep hi. Nipi ni sun khat bangbang hileh koimah zin lo ding, tu nipi biakinnpi ah kikhawm ding. Ka innkuan inah biakinnpi ah pai hi ung. Tua ni pen nekkhawm nek ni na hi inah, ka siapa uh Sia Khai Suan inah nekkhawm hong makaih. Lenggah tui hong kihawm, moh hong kihawm. Kei zong ka khut langkhat tawh lenggah tui tawi, ka khut langkhat tawh moh tawi. Ka siapa un ah Topa Jesu'n khongngun la a, hih khongngun in ka taksa, keima pumpi kibalzan, ci-a hong gen laitakin ah ka mit si hi. Tua laitakin ah ka mit ka sit laitakin ah pheksa a kitel mahmah, ngaih cihtakah a ngaih aw ka sungah hong ding hi. Tua aw in bang hong ci hiam cih leh, Puia aw, ci. Nang bang hangin ah lunggim na hi hiam? Bang hangin ah maizum na hi hiam? Tua na lunggimna, na maizumna, na guallelhna, na leiba khempeuh kei kiangah hong ap in, ci. Halleluiah. Kei kiangah hong paipih in, tawldamna kong pia ding hi, hong ci mawk. Lamdang sa lua ken zong, ka khut langkhat ah ka lenggah tui tawi zong phawk nawn lo. Hih tengah moh khongngun ka tawi zong phawk nawn lo. Siapa pulpit tung pana khongngun moh thu hong gen lo, ka lungsimah om nawn lo. Ka khitui luan cihtakin hong luang. Kei zong Tua panin ah kim le pamte theih loh khop dingin ah ka muk phun in ah paukhia hi. Topa, tua hi leh hih ka leiba hanga ka guallelhna, leiba hanga kum ni tampi tak maizumin guallelh a ka omna, hih ka vangik khempeuh Topa hong ap nuam ing. Koici bangin ken hong ap ding cin bang Topa hopih hi. Khatvei aw hong ging leuleu in, ka singlamteh tungah hong paipih in cin, singlamteh dawnah Topa Jesu lei le van kumpipa i tapa Jesu i nek tuite, hih i dawndawn tuite a piangsak a bawlpa hi napi in, bang hangin mi gilo penpente kikalah ka dangkeuh lua, ka dangkeuh lua, tui hong pia un cin, bang hangin Jesu kiko hiam cin, ka mitkha tua pen ciantakin mu hi. Kei zong Topa tua hi leh hih ka leiba hanga ka guallelhna, ka maizumna khempeuh na singlamteh phungah kong ap hi cin, ka kam tawh pulakin ka khut pen mailamah hih ci ngat phei in, Topa kong ap hi ka cih lian leh thakhat thu in ka van hong zang. Amen. Thakhat thu in ka lungkhamna khempeuh pen paihkhia tong bang. Bang tawh kibangsa pen ka hiam cih leh tua laitakin ah sing i puak ciangin, sing a puapua ngei zong om ni nah. Hiah kote dim bang peuhmah tuhun khawng ciangin meihol khawng kizang ta in, gas khawng zong kizang ta. Sing puak om lua nawn lo. A puapua bel om lai sam na ven. Sing puak kitam nawn lo. Nidang lai ko neu lai ko tangval lai khawng in ah, nitak sang kituak peuh leh seng mana, temtawng mana, hei mana, sing a kipuak. Sani ni ai nak leh lawm le gualte tawh kizawnin sing mah a kipuak. Ko i sep theih pen sing puak. Sing i puak ciangin ah, i bawm dim, i seng dim taka sing i puak tak ciang, lam a to ah i pai to hanga, ni la sa, i khua-ulte tak ngelhngelh, kitawl mahmah in ah, khawl mun, khawl theihna zel, kingak theihna zel khawl mun om in ah, tua khawl munte khawl hanga, i seng i bawm na lian, tua i nam, i sipa i namte hemkhia lian a, thakhatin ding to leng kizang he a ke in ah, a leng thei ding bang kibang hi. Tua tawh kibang lian hi. Topa Jesu aw, na singlamteh ah hih ka vangik khempeuh leiba hanga ka lungkhamna khempeuh kong ap hi ci-a ka pulak khit lian takteh, tua dena ka gen, vangik i suahkhiat, i tawlngak a, a zang mahmah dana ka lungsim hong om kei. Nuamsa lua. Kikhop man, nidanga i leibatnate in mai khawng pai ding leng nuam ngiat lo e, kisuang piatpih piak, kitai phei saisai hi na. Kikhop tuah ciang tua i leibatnate in mai khawng a va pai ding ka hiam cih nop phial a om e. Ka cih nopna, i maizumna khempeuh bei ta. Kisuantakna khempeuh bei. Bang hang? Ken Jesu a ap. Jesu'n ka vangik hong sang. Lamdang ka sak mahmah. Tua zawh ni li ni nga khawng khit ciangin, ni li ni nga khawng khit ciangin, nitak ko innkuan lum, ka tate bel ihmu khin, kei le ka zi ihmu nai lo. Nai 9 kim khawng sat. Phalbi lai pian hin khua zong dam. Ka lukham gei-ah phone koih in. Tua banga ka lupsuk laitakin ah phone hong ging hi. Phone hong gin nak le zan kima phone hong gin nak le a tamzaw huhna ngen hi pha deuh hi. Bang hang hiam cih leh, ko lawibual ah SYC cin, Salom Youth Committee, Salom khangno kipawlna, tua tengah kei makai, 2012 a kipan tuni ciang dong Pasian hehpihna tawh makai sem toto in ah, mawtaw zong cina puak nading, damlo a liam a bai accident-te puak nading, mi huh nading cin mawtaw zong ambulance thum bang nei ta hi ung. Nitak zan kima phone gin nak le, Sia Puia aw, ka nu ka pa tuk vatin ah, a manlangin zato pai nuam ung, na mawtaw, Salom mawtaw tawh nong huh thei uh diam ci a, huhna ngen pen hi pha deuh ahi ve. Zan a phone gin nak le khat veivei zan 11 ei ihmut nuamsa mahmah in ah, khua la dam, guah bang cin, i zite gei-ah ton kheukhau a, tang ngam lo a i om laitak phone hong ging in ah, ahih kei leh inn hong kikiu in, siapa, siapa, ka nu zato ah si, ko tua khuate hi ung, zato ah lah siluang sawtveipi kikoih thei lo ahih ciangin na mawtaw tawh hong puaksak in ci a hong kiko khawng, ahih kei leh cina dammawh gim nei ung ci a zan khawng a hong kiphong zong om thei. Kei zong phone hong ging ahih ciangin huhna hong kingen hi kha ding hi cin tua phone line ah lupkawmsa, hello, kua na hi vua ci a ka dawn leh phone sung panin ah aw khat hong ging in hong nawh pau saisai sese. Sia Puia na hiam ci. Kei zong hi mai ngei. Bang thupha maw om ahia va ci kha lai ka hi. Aw, thupha maw i kei ahi hong cin. Aw, tua le bang thu? Leiba nei na hia hong cin a. Ho, a hong ta di di. Zan kima hong sik nuam uh hiam, bang hong cik nuam hiam cin ka lung bang hong kham kei. Leiba nei na hia ci. Nei mai ngei ci. Tuate na leiba bangzah ci leuleu. A bang i peuhmah ding. Kei zong a zah lian thei lo. Teng a val ahi lam bel thei. Teng a val khawng khat hi ahi ci. Tua leng pai phei ni ahi ci sia. Ui le. Kua na hiam na min? Dong ding hi leng a phone khia lian. Hong pai phei ni ngei cin phone khia lian. Ui le. Ka zi in ah, U Pui, bang thu bang la hia? Thei kha ngei. Phone hopih in ah leiba nei na hiam hong ci, ken zong nei mah ci. Bangzah teng nga val ka cih leh hong pai phei ni ngei ci hi ven. Hong man ding maw, bang maw thei nawn kha ngei. Cin ka nupa uh a tho kik in ah, inn lim sungah tu mei lah pai lo, khua mial, phai a hong dai de. Dat mei neu khat tawh ka zi in ah kongkhak paden pauh pan a, kua hong pai ta maw cin va en zel, hong tu kik zel. Khatvei va dak khia leuleu, kua hong pai ta maw ci paden pauh pan a, a khuadak leh dat mei hong tang phei ko inn lam zuan a hong pai khat. U Pui, U Pui, wah, mi hong pai ei, mi hong pai ei ci. Kei zong kua i peuhmah ding hiam cin kongkhakpi va hong. Ka va hon leh ka lam et het lo, ka lawm zong ahi lo, kei tawh a kithuah ngei zong hi lo, ko i taiwai sung zong hi lo, ko i beh le phung sung zong hi lo, tangval no khat in, kum 17 gual khawng tangval no khat in a khitui bang nam kei in ah, cut cut ei a vom khat hong pua in ah, tua cut cut ei vom pen hong tawi in. Kei zong bang thu bang la om hiam ci a ka dot leh, sia, cin, tua teng tawh pai o, pai o, tu suk ni ei. Cin inn lim ah tu, sia aw, tuni tak thu ka nget leh thu ngetna khan sungah Kha Siangtho in hong hopih hi ci. Sia Puia in leiba nei in ah, a leiba hangin a lungsim kham mahmah hi. Na sum khempeuh tawh a leiba va lohsak in ci-in hong hopih ci. Kei zong dawn hak san hak ka sa peuhmah. Topa, hih ka sum mawk, ka nuten moh lei nading hong piak sum ka thalawhna pana ka khol, ka kawl leih kah ciangin ah ka zat ding, haksatna ka tuah ciang ka zat ding ci-a moh zong lei ngam lo a ka kholkhol sum hi-in ah, Topa, hi thei kei, pia lo ding ka ci ci. Tua teng tawh mah inn lim ah TV en, Sia David Lah i Pasian thugenna ka ngai ci a man. Sia David Lah i Pasian thugen ka ngai ci. Tua laitak ka khitui hong luang pong mawk ci. Kha Siangtho in hong hopih leuleu ci. Pia ding na hiam, pia lo ding? Losak ding maw, sak lo ding hong ci. Kei zong bangbang leh Topa, pia mah ning ei, loh mah ning ei ci-in ka singkuang ka hong a kong pai phei hi ci. Ka laisai mawk peuhmah ci. Tua teng tawh ka kiho khit uh ciangin amah lah tangval lo, ei pen i kum khawng tawm i kisak, tangval i kisak mahmah hangin ah naupangte a dingin putek gual khawng hi ta in ah. Ei zong tu lai phot dih ve, hi kei sia, zan sawt tai va ciah ning ei ci-in amah zong taikhia tingteng. Heu, na leiba loh nading ci. Tul lai vive hi-in ah teng ngai cih pen hih tan sah khawng hi, kat nga. Hong pia mawk, lamdang luai ven. Kei zong ka cih nading thei lo. Aman lah na leiba na loh vo, va ciah tan ning ei, zan sawt lua ci-in taikhia vingveng. Ken lah, na khawl phot dih o, tawmvei. A cing hiam cing lo sim phot dih ni ei, cih ding lai lo. Tua teng tawh ka nu pau a, ka lupna lukham nuai uah koih, ka kikal uh a lukham nuai ah koih. A khanglo masa san lem en zel e, om lai mah i ci. Zingsang khuang vak tak ciangin lawp lua. Tua sumte sim in ah ka leibatna loh ding a pai phei pah. Sumbuk khat ah bangzah ba ka hiam? En, tua zah hi ei, sin. Khat ah pai phei leuleu, ka leiba bangzah loh. Mun nih a ka leiba a zah zong ka theih nawn lo. Teng a val khawng hi cih bek ka theih hi. A tih ciah lian a ka theih lo. Mun nih a ka loh pen pek khat zong val lo, pek khat zong a sam om lo. Pasian in i leibatna zah pen na na tel lua. Halleluiah. Halleluiah. Tunin sanggam u le naute, Topa Jesu in van gik pua gim mite ka kiangah hong pai un, tawldamna kong pia ding ci. Ka neu lai-in ah, naupang no ka hih lai-in ah, Pasian Kha Siangtho lawnkhakna tawh piangthak in ah lawp mahmah hi. Tua hun lai-in ah Lai Siangtho ka tang deih mahmah le ka theih masak penpen, keima nuntakna hong bun mahmah tua Lai Siangtho pen hi. Van gik pua gim mite aw, ka kiangah hong pai ta un, tawldamna kong pia ding hi. Sunday school khawngah Lai Siangtho lon ngah cih nak le tua pen hi pah lian. Home cell tua mah, BYG tua mah. Tua hun laitakin ah keima neu ngaihsutna ci mai ni. Naupang lungsim ah keima i muhdan ah hih Lai Siangtho kammal pen, van gik pua gim mite aw, ka kiang hong pai un, tawldamna kong pia ding a cih ciangin, mihingte in ah mawhna van gik lompi khat pua nai nai in ah, tua i van gik pen gik mahmah in pua kawmsa pai in ah, tua van gik hangin ah hell lam manawh a kipai pai laitakin, Topa Jesu in na van gik hong pia vo ci-a hong laksak in, ei hell pai nawn loin vantung piangthak ta uh ci, gupna ngah uh ci, hong ci dan khat a ngaihsun ka hi ve, ka neu ngaihsun. Ahi hang ka gol khit teh, ka kum hong tam khit teh, zi le ta kong neih tak teh, innkuan lutang kong hih tak teh, i mawhna bek hong lakkhiatsak dinga singlamteh tung pana hong sam ka sak leh, zi le ta ka nei a, innkuan lutang kong hih tak ciangin haksatna pen phulto pah hi. Sum le pai haksatna, a tuamtuam haksatna. Gospel va paina, veina tawh va pai sunsun leng lah, mite langpanna haksatna tampi tak thuak hi. Aw, bang phawk kha ka hiam cih leh, Topa Jesu'n vangik pua gim mite hong cih pen i mawhna bek hi loin, nisima i puak vangik, nisima i neih vangik, tuate khempeuh zong ka kiangah hong paipih un a na cihna na hi gige hi. Halleluiah. Kei zong tua ka vangik khempeuh Topa koi ah hong nga ding ka hiam? Ka singlamteh hong paipih un ci. Sanggam u le naute, Topa Jesu'n vangik pua gim mite ka kiangah hong pai un, tawldamna kong pia ding a cihna mun pen singlamteh tungah hi. Amen. Jesu singlamteh tungah Pasian in sep theih loh khat zong nei lo hi. Hih thu pen Paul in nak tel lo mahmah ciangin ah, Korintu masa a lian 1 a neu 18na ah, singlamteh thu pen ci, siatna a bawlte a dingin ah haivai thu hi. A haivai thu hi. Tatkhiatsa, gupkhiatna ngahsa, tatkhiatsa eite a dingin ah Pasian vangliatna hi ci hi. Pasian vangliatna. Singlamteh pen maw, Pasian in leitung a bawl, mihing a bawl a kipan tuni ciang dong a bawlsa mihingte tungah kong itna hi ci bang ciang hi ei, kong ngaihna hi ci bang ciang hi ei, ci-a hong lahkhiatna a sang penpen, a mong pen singlamteh hi. Amah ngiat hong kibalzanna singlamteh. Van kumpipa tapa hi napi in, bang hang migilote bangah cilphihna, hamsiatna, Pasian ta takpi deih leh nang le nang kigum in cin, mite zahkona thuak a, bang hang vantung kumpipa singlamteh dawn hong kiko hiam? Nang le kei vangik, mawhna vangik, nisim i puak vangikte hong dawn dinga, tua vangik panin suahtakna hong pia dinga Jesu'n hong na sam hi gige hi. Tua singlamteh a belte lawhsam ngei lo hi. Tua singlamteh na belh nak leh tua singlamteh a belte Topa na a kitangsapna uh a panpih hi. Siavuante kiangah i va pai ciangin, i ci a natteh siavuante beel hanga, sikhanah va kilak hanga, siavuante in hong vel inah, en sum tampi i va piak kul hi. Sum tampi tawh siavuante kiang kilah kul hi. En va beel in sum va pia hi hang. Topa Jesu ahih leh amah a beel mite letsong a pia kik, a haksatna uh pan a honkhia Jesu hi. Halleluiah. Tua ahih ciangin sanggam, tuni inah, kei bel bangmah hi keng, ko innkuan sungah om ding zong kilawm nawn keng, ka innkuanpih, ka nu ka pa, ka zi ka tate, ka sanggam ka unaute daisak khin lua ing. Mi zong hi nawn keng cin lungkia lungkham na hi hiam? Kei leltak kuamah ngaih loh, mite nawl khin hing. Pawlpite in zong bangmah hong muh loh, khuasung veng le pam in zong bang Bangmah muh lo hi lel ing ci-in ah lungkia in beidong na hi hiam? Tunin Jesu in hong sam hi. Singlamteh tung panin ah Jesu in hong pai in ci hi. Tua singlamteh tungah na ngak ngam nak leh a man sep ngam loh nei lo hi. Tua singlamteh pen vanglian hi, Pasian vangliatna. Lei piancil pan tuni ciang dong Pasian vangliatna, Pasian itna a tawp a mong a kilatna. Tua singlamteh ah Topa'n sep lah khat zong nei lo hi. Hong pai in, Jesu beel in. Ama kiang a beel mi khempeuh Topa'n nuntak tawntungna pia a, ama kiang a beel mite cikmah in nusia ngei lo i Pasian hi. Tunin nang lam na ki-et ciangin bangmah hi keng ci mah ni teh. Bangmah na hih lohna pen hi vua, Topa'n a deih. Jesu leitung hong pai a, miphate sam ding hong pai hi zenzen keng. Mawhneite tan ding, gum ding hong pai hi ci. Mawhneite a ngai Jesu hi. Mi pampaihte a hunkhia Jesu hi. Mite i sikcipte a domto Jesu hi. Tuni in Topa in hong sam hi. Singlamteh tung pan hong sam hi. Nidangah a beisa a na mawhna tawh amah buai lo hi. Nidangah a beisa na sep te tawh amah buai lo hi. Jesu na belh nak leh a beisa pen amah, aman kan kikkik lo. Kolose a lian 2 a neu 14na ah, eite langkhat ah kilem lo a om ngeina tawh kipawl, kiciamna lai suphiat in ci. Singlamteh tungah khenin eite kikal sung pan a paimang hi ci. Tunin Jesu na zuat ngam leh na mawhna panin paikhia in Jesu na zuat ngam leh, na zongsatna hoih lo tuamtuam panin paikhia in Jesu na zuat ngam leh, aman na hong pi ding hi. A beisa na mawhnate bangzah in tam mah ta leh a sit kikkik hi lo hi. A mangngilh, a ciamteh nawn lo, hong maisak Pasian hi. Leitung mihingte pen kumpi nasep ahi zongin, a nasep khat peuhpeuh company ahi zongin, pawlpi lamah nasep ahi zongin, na khat peuhpeuh i sep nop ciangin nasep ngetna lai cih khawng om a, siauh lua. Tua siauh lua pen en zong va la. Company maw, kumpi nasep sangsia maw, ahih kei leh pawlpi ah Pasian nasepna. Tua lai siauh lua en la hanga, tua siauh lua tungah kumpi nasep bang ahih leh tan 10 ong maw ong lo, i on le ong, gong thu bangzah, thum. Bang tengteng sep, nasep siam na nei ci. Puankhui siam, vok an piak, i siam teng. Tua siauh lua pen va ki-ap leuleu in, tua nasep hong sam uliante, tavuan neite i siauh lua na na en uh. He, Dam Khua Thang, tan 10 ong, nasep zong, oh, puankhui thei, computer zong mek thei ci veleh, pe ni ei cin ngah hi. Tua mah bang pawlpi ah zong bang lo khat sem ding hi leng siauh lua va la hanga, tua siauh lua tungah piangthak maw piangthak lo, cik ni a piangthak, cik ni in Kha Siangtho sang, tui kiphum maw phum lo, khamtheih guihtheihte seh hih maw hih lo, i hih Ka pianthak ni tua ni, Kha Siangtho baptisena ka ngah ni tua ni, ka kituiphumna tua ni, khamtheih guihtheih bel zu tawmtawm ne thei, ne nawn hi lo. Tua i siauh lua pen pawlpi upate, board committee, pawlpi lama makaite na na kikum uh in. Thangdo Lal piangthak khin, tui kiphum, tua kumin tui a kiphum mah vele. Aw, Lai Siangtho zong BTh voi a la khin mah vele. Biak ding kilawm maw lawm lo, i siauh lua en uh hi. A kilawm leh pia uh, a kilawm kei leh pia lo uh hi. Ama i zia a zo uh in, ama i character ki en hi. A hiang maw, i Topa Pasian ahih leh, i Topa Pasian ahih leh, tunin na hi bangbang tawh amah na belh leh, nidangin zu ne maw, bang gu, kua innkuan sung pan khangkhia, a pa bang, a nu bang, bang mawhna bawl ci lo hi. A beisa i mawhna bangzah in tam mah leh, tunin Jesu na zuat ngam leh, amah na belh ngam leh, a beisa i mawhna khempeuh a ciamteh lo, i hi bangbanga hong sang Jesu hi. Tua ahih manin tunin Jesu bel in, Topan khamuanna hong pia ding hi. Nuntakna hong pia ding hi. Na vangik bangteng tunin Jesu singlamteh hong suahkhia in. Lamdang takin Pasian vangliatna na mu ding hi. La khat hoih ka sak mahmah, Mizo la. A sa zong Lalrutmawi hi. 2006, 2007 kumin nasa takin Pasian in la tawh thupha pia in zang hi. Mizo gam, Manipur gam sungah la sa le pen tua la a ngai, amau i crusade a a kikhawm, zu ne sa ne, khamtheih guihtheih tawh a piat tangvalte, nungakte, tua ama lasakna aw ngaih pek tawh Kha Siangtho in lawngin leitang kisatna uh in ah kilum khukin Topa hong maisak in cin mi tampi tak piangthak uh hi. La a sak pek tawh. Tua zah a Pasian i mizat Lalrutmawi i la te sungah hong bun mahmah hi, ka sak mahmah la khat om in ah, Halleluiah, ka Lal cross uh ka ngaisang ber thil dang zong ai-in, cu cross daihlim ah min colhtir a damna kim ka hmu ci. Ka Topa Jesu singlamteh pen thupi sa penpen in na dangdang sangin ci. Bang hang, tua singlamteh limah ka va tawlngak leh ka natna khempeuh hong damsak ci hi. Halleluiah. Sanggam, tuni-in natna hanga lunggim kua, natna hangin ah siavuante kiangah kilak a, siavuante lamet a bei cih nading a thei lo ei lakah kua teng om? Leiba hangah a lunggim kua, zi le tate hangah a lunggim kua, pasal zite hang, veng le pamte hangah lunggim haksa kua om hiam? Tunin Jesu zuanin, vangik pua gim mite ka kiangah hong pai un, kong khawlsak ding, kong tawlngasak ding, a ci Jesu tunin nang hong sam hi. Na zuat ngam leh amah a belte a nusia ngai ngei lo Jesu hi. Topan thupha hong pia ta hen. I genna khempeuh a minthan nading hi ta hen. Lungdam ing.